Bon bah là, changement de décor à bord de Famille Marie et Tamine d'Ulysse. Hein. Je peux vous dire qu'on est en train de se faire passer par le front là. Et là ça dépote, hein. Il y a 35 nœuds. La mer est bien agitée. Allez, faut laisser passer, j'espère que ça va bien se passer. Oh là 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 là. Oh, le bateau il part sur la tranche. Ça zigzague un petit peu, hein.